Once you dey Europe, you must get one or two friends wey be say this thing don happen to. You understand? Wey be say, man, they go send message, dey go house. Even say they go even go dey video on that person house, dey come for you, say na your own house. You understand? So that's why I dey talk say if you dey do this kind thing, at least you get like two or three people wey be say. What's up, my people? I greet you now. It's your boy Italian Davido. At this very moment now, I dey now with this my big bros now. Like, he get one or two things now wey he wan tell us. Without being told, the one wey be say e clear pass for the two, na for you to use your leg and hand take go Nigeria, go do am by yourself. Na e better pass. Why? Why? Because even though say na even a blind man or the person na deaf and dumb, wetin dey happen nowadays, dem dey see am and e dey clear. You dey feel me so? And if What if say the person now no get document nko? If you no get document, for me, that is because e dey very difficult to trust anybody. Even your own mama or your own papa nowadays, they are not to be trusted because many, many, they don disappoint many well well. So if you no get document, for me, that is the way e be say you take run the issue be say na different, na two ways. You get document or you no get document. Or the people wey be say you wan send, you go make sure say before you go do anything, you ask like five people question for that thing wey be say you wan do. You get that like five people for Nigeria wey be say you go dey call, wey be say, man, they go say, okay, na this price. They go say yes, na this price. Or you come know if the person dey tell you lie. Do you understand? Okay, now like for you now, you don get the experience of wetin you dey tell me now, like, or you get friend wey the same thing don happen to? Yes, I don remember well well now. Once you dey Europe, you must get one or two friends wey be say this thing don happen to. You understand? Wey be say, man, they go send message, dey go house. Even say they go even go dey video on that person house, dey come for you, say na your own house. You understand? So that's why I dey talk say if you dey do this kind thing, at least you get like two or three people wey be say they go dey monitor that place. Wey be say your own people no go even know about. You understand? If you be your friend for another area, if you dey come dey view am once they dey work, or if you even pay agent wey be say, man, they fit come dey monitor the house or monitor the area. If whether na real wetin your people, your parents or your brothers and sisters dey really dey tell you, or na wetin dem dey send dey come for you, make you dey see. Okay, now some guys were kind of like talking say it's even more better say if you buy house direct. So what do you think? You say na to do or you don buy house direct, na im be the best idea? Yes, for me, even them, nowadays, all those say cement, go dey buy cement, go dey, you buy sand, block, go dey mold block, all this kind of thing. For me, already made is the best now. Already made, or let's say you get document, you are okay, then you don gather money, say you wan go Nigeria, then you fit go build am to your taste. Wey be say you no go get problem. Say nobody go come dey tell you story tomorrow. Say na so we buy land, na so community come collect the land for our hand, all those kind of things. So we no fit come build the house. You understand? So for me to buy house, e even dey more better. That is if we come dey talk about all those parts like Lagos, Abuja, Port Harcourt, to buy house, e better pass for that place. Because based on say maybe you na person wey be say you come from another city for Nigeria, and you no get your own people, maybe like Lagos now, you wan build house for Lagos. For me, it's better for you to just buy already made, wey be say they don already build. Like, you no get person now wey you trust now for your own side, for your own family, wey fit talk say make they do things for you for Bongo. Bros, that question of trusting, e dey strong well well, because you know why? They say to trust good, but if you no trust at all, na better pass. Because for many story, for many things wey person dey hear, to the extent even your own mama or papa go fit even reduce some children to that certain level wey be say, man, they dey frustrate. So you no fit trust anybody. You no fit trust anybody. Even though you say, man, you will still get that little trust for am. As I first talk before, if you send a message, say contact one or two person wey be say they go dey monitor, wey be say, man, if that this person dey really do this work when I send am. E clear now. So wetin be your own advice now to the people now? So my own advice to the people be say, abeg, abeg, make una be careful for una dey send message, because nowadays, mostly for that Nigeria, dem don too tear eye for money, for money issue. So even parents, even sef, dem don too tear eye. So abeg, mostly wetin concern house matter, land matter, dem no dey use am take dey play for Nigeria. Dem fit kill put. So abeg, make una gather una money, settle down, una go buy una ticket, go buy una land, start to lay foundation and do your thing yourself. You understand? That's all. Clear. Thank you very much. No wahala. Who are boss? I appreciate. So thank you guys for watching.